Thor an léan na Drámaíochta na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta do chuid na thar teistiméireachta le réimse na nábhar praiticiúil bunathe ar na helíonna atá ar chorruchlam na sraithe síonsaí. Tugtar an tábhar nua seo isteach I ggóthaíocht na sraithe síonsaí a orbartha. Tá sé mar chuid de chospóir agus díos na sraithe síonsaí, a bhfuil sé mar aimige, leanúnta roigh ag chur I dtachais ar an duine ina iomláine, cabhrú le gach scoláire a bheith níos saibhreathe, níos roinnfortaí agus níos cumasaí, cabhrú le scoláirí teacht a bheith acu ar thodhchaí éagsúil, freastal ar chospóirí cóchotaine, chomh maith le chospóirí éonar, agus cabhrú le gach scoláire a gcuid eolais, scileanna, luachanna agus meonta a orbairt tuile. Son ábhar seo, fiosróidh agus gheoidh na scoláirí blaise de héal na Drámaíochta, na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta. Tá fólam I léan na Drámaíochta na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta praiticiúil agus feidhmeach. Beidh deisna ag scoláirí, chomhbrú, pleanáil, forbairt, léirú agus meastóireacht a dhéanamh ar a gcuid oibre féin, chomh maith le freagart go criticúil d'obair daoine eile. Bíodh léan na Drámaíochta na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta dúirse a oscailt do go leor garmacha spreagúla agus fiúntacha, le na náirítear poist in orachlanna, stiúidéonna Scannán, rialtas, eagraíochtaí deonacha agus I gcúrsaí oideachais. Tá an tábhar deartha le haghaidh 108 uairslaigh ar a laghad dom teagmhála ranga thar 2 bhliain. Tá 3 nátha idirnasca I léan na Drámaíochta na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta. Is é atá iontas sin an próiseas cruthathach, próiseas na freagartha criticúla agus tascanna cruthachacha feidhmeacha. Déanfaidh scoláirí 3 hasc cruthachacha feidhmeacha, oigheann píosa Amharclannaíochta a chruthú atá á thiomáint ag ensemble, srathóg Scannána dhéanamh, agus píosa Amharclannaíochta nó gearr Scannána dhéanamh. Le linn an chomharsa, forbróidh agus úsáidtigh gach scoláire punan mar theasca smaointe, lena gcuid fólama, machnamh, meastóireachtaí agus ainlíosaí a ghochaméadú. Beidh réimse do reagraí scoláirí sa funan freisin, a bhaineann leis na scanáin agus na tabléirethe orachlanna atá feice acu. B'fear ag súil go rachaidh an scoláire inglech le léiriúcháin Scannán agus le tabléirethe Amharclannaíochta thar réimse leathan seanraí, tréimhsí, stíleanna agus formacha le na náirítear I réimsí sonraithe na fólama. Beidh réimse I héan leagtha síos agus rónóigh múntóirí réimse dó, dá neon féin I gcomharla lena gcuid scoláirí. Conas a dhéanfar measanú ar léan na Drámaíochta na Scannánaíocht agus na Amharclannaíochta le haghaidh deimhnúcháin. Tá 2 ghané mheasúnatha ann, scrúdú scríofa agus cófort mheasúnatha breise ina bhfuil tionscadal an chruthaíocht I gcleachtas léan na Drámaíochta na Scannán agus na Amharclannaíochta. Beidh 50 faoin gcéad na marcanna sa tionscadal an chruthaíocht I gcleachtas agus is ionann an scrúdú scríofa agus 50 faoin gcéad na marcanna. Beidh an scrúdú scríofa ag an ardleibhéal agus ag an ngnáleibhéal. Beidh an tionscadal an chruthaíocht I gcleachtas an cófort mheasúnatha bhreise bunathe ar achamra chutain. Is é comisiún na scrúdatha stáit a dhéanfaidh gach cófort mheasúnatha a chocrú agus a scrúdú.